الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ومتعنا بعلومه في الدارين آمين. أما الاختلاس فهو الإسراع بالحركة حتى يذهب أقلها فالثابت فيه وقدروه بالثلثين أكثر من الذاهب. Amal ikhtilas di sini adapun makna atau istilah makna ikhtilas itu kata sidin, maka jadi sidin arti ikhtilas itu definisinya ta'rifnya yaitu jadi sidin al-isra'u bil harakah, yaitu menyegerakan, mencepatkan dengan baris, menyegerakan atau mencepatkan dengan baris, baik baris dhammah, fathah atau kasrah, hatta yadhhaba aqalluha, sehingga jarsidin yadhhaba tu hilang, aqalluha oleh sebahagian kecil dari baris. Jadi hilang sepertiga baris. Bacaan ikhtilas tah nang hilang tu sepertiga baris, nang muncul nang ada berapa, fasabitu fihi, maka bermula yang tetap fihi pada ikhtilas itu jarsidin aksaru minadz zahibi, lebih banyak daripada yang hilang. Jadi ikhtilas ini lebih banyak sabit, lebih banyak nang tetap atau nang adanya daripada nang hilangnya. Nang hilang sepertiga, nang ada 2/3 gitu. Ya nah, wa qaddaruhu bisulusaini, dan mentakdirkan mereka ulama-ulama tajwid akan nang sabit, nang tetap, nang ada pada ikhtilas itu dengan 2/3 baris. Adapun sepertiga baris hilang. Nah, hilang sepertiga baris. Lalu andaknya ikhtilas ini pada apa? Wa yakunul ikhtilasu fil waqfi, dan adalah ikhtilas itu jarsidin berada pada waqaf. Jadi pada ketika berwaqaf ada ikhtilas tak? Begitu juga ikhtilas jarsidin wa fil wasli, dan ikhtilas itu pun ada juga pada ketika bersambung. Jadi mau kita mengambil bacaan waqaf misalkan atau bacaan wasal, ikhtilas itu tetap ada. Nah, kayak itu tah. Wa fil harakati salasi, dan adalah ikhtilas itu jarsidin berada pada 3 baris, yaitu dhammah, fathah, kasrah. Titik. Wala yasihu fi riwayati Habsin illal ismamu awir rawmu. Nah, dan tidak sah jarsidin pada riwayat rawi Hafs melainkan hanya cara baca ismam atau raum itu aja. Adapun ikhtilas kada makai sidin. Ya kan, bacaan ikhtilas, cara baca ikhtilas rawi Hafs kada memakai sidin. Wa yajibul ismamu 'alan nuni tsaniyati min kalimati ta'manna isy'aran bihadfi ihdan nunaini rasman min ta'manuna min qawlihi ta'ala
ya abana ma laka la ta'manna ala Yusufa. Surah Yusuf ayat 11. Dan wajib jersidin mengismamkan alan nunin tsaniyati atas nun yang kedua dari kalimat ta'manna. Nah, memoyongkan gitu mengismamkannya di sini atas huruf nun yang kedua dari kalimat ta'manna. Nah, ta'manna. Nunnya nun nang batasydid itu ketika membaca ayat qalu ya abana ma laka la ta'manna ala Yusuf. Itu kan nunnya nun kedua ngarannya. Asalkan ta'manu elak talak. Untuk apa jelaskan isyaran karena menunjukkan bihazfi ihdan nunaini dengan dibuangnya salah satu dari dua nun rosman pada tulisan dari kalimat minta manuna. Yalah nya diidghomakan tah. Nun pertama dimatiakan dulu lalu diidghamkan yang kedua. Nah, lalu membacanya karena itu ada nun pertama itu berbaris dhammah disukunakan kemudian diidghomakan ke nun yang kedua. Di situ ada tanda bahwasanya nun pertama itu diidghomakan ke nun kedua, jadi supaya ada menunjukkan bakas dhammah ta'manu tu pakai muyung kita dhammah nun yang pertama ialah ta'manu gitu. Kalau kita baca ta'manuna ialah supaya ada isyarat bakasnya ya kan ada nun pertama baris dhammah yang itu baca ta'manna pakai isyarat. Isyaran karena mengisyaratkan bihasbi ihdan nunaini dengan dibuangnya salah satu dari dua nun, yaitu nun pertama rosman pada tulisan min ta'manuna min qaulihi ta'ala dari firman Allah Subhanahu wa taala ya abana qalu ya abana ma laka la ta'manna ala Yusuf. Habis surah Yusuf ayat 11. Warraum wal ikhtilasu inda habsin bima'nan wahidin. Dan bermula raum dan ikhtilas menurut rawi Hafs maknanya tuh satu aja, kada beda, bima'nan wahidin, satu makna. Nah, karena itu ikhtilas ya raum ya ikhtilas. Karena itu kan kadada bacaan ikhtilas yang didefinisikan yang di awal tadi, ya kan? Kada memakai riwayat. Nah, riwayat Hafs yalah. Jadi memaknakan raum ya ikhtilas ya raum, satu makna muradif ya kan? Ya kan? Lapas banyak makna satu. Menurut rawi Hafs ngaran ikhtilas tu ya al-itsyan bisulusil harakah, sebagaimana raum menurut rawi Hafs yaitu al-itsyan bisulusil harakah. Walaupun ada di atas tadi amal ikhtilas, dan itu nang bujur-bujur definisi ikhtilas yalah. Gitu. Amma fi qiraati Nafi'in min riwayatai Qaluna wa Warshin fayajibul ismamu fi kasris sini min lafzi si'a wa si'at haitsuma waradata fil Qur'anil Karimi. Adapun pada bacaan Imam Nafi' dari dua rawinya yaitu Qalun Warash, kan Imam Nafi' ini sidin bisi murid dua ya kah? Pertama murid sidin Qalun satu ya kah? Yang kedua murid sidin yang kedua adalah Warash. Ya Allah minta Allah Imam Madinah nih. Imam kota Madinah nih Imam Nafi' bahari Imam Qiraat Sab'ah nih. Imam Qiraat 7, Imam Madinah nang alim di bidang Quran di Madinah, nang ahli Quran pada ketika itu adalah Imam Nafi' ngaran sidin. Murid sidin atau rawinya nang meriwayatkan bacaan qiraat Nafi' ini ada dua, Qalun dan Warash. Ya kah? Adapun Qalun ini digelar dengan Al-Asam. Ya lah. Qalun Al-Asam kan kisahnya murid Imam Nafi' ngarannya Qalun ini digelari Al-Asam. Kenapa Qalun Al-Asam? Karena sidin tu tuli aja. Rawi Qalun ini tuli sebab ni
ya kita tuh napa nah lisiqolin asoba sam'ahu fi akhiri hayatihi, karena sebab napa ketulian yang menimpa telinga sidin pada ketika akhir hidup sidin. Tapi nang anehnya tuli rawi kolon ini beda lawan tuli-tuli orang nang selain pada sidin. Kalau orang kita tuli ya dasar tuli lalu, baik itu dipenderi tegoh juga kada kon jawab ya kan, atau dibacakan Quran tegoh juga kada mendengar juga. Nah sidin ini rawi kolon ini beda pada tuli-tuli orang awam biasa. Kalau penderan atau penderan-penderan nang istilahnya nang terkait nang duniawi sidin kada mendengar nyaring nang kayak aja orang pender kada mendengar sidin, bunyi apa aja kada mendengar. Tapi yang anehnya bila dibacakan orang Quran, nah ini bila dibacakan Quran atau mendengar bacaan Quran kontak telinga sidin nih. Nah itu artinya lah Allah Ta'ala memelihara pendengaran sidin itu. Nah sampai walaupun tuli tah ya kan, ketika sidin mendengar bacaan Quran dibuka Tuhan, pendengaran itu dikembalikan Tuhan. Nah itulah orang bahari ya kan kelebihan, karena beliau ini kan terkenal dengan rajinnya cangkalnya menuntut ilmu lawan siapa? Lawan ya kita tuh ampun maaf ulun Abah Sambung. Nah Abah Sambung napi itu Abah Sambung sidin, bahasa orang bahari apa Abah Tiri kah? Wih ini kita boleh lagi nyebut Abah Tiri ya kah? Abah Sambung ini. Nah Abah Sambung sidin mengaji sidin, banyak sidin dapat ilmu bacaan Quran lawan Imam Nafi, sampai digarani Imam Nafi, digalari Imam Nafi kolon. Kenapa? Karena bagus bacaan dan bagus suara. Jadi paling bagus diantara murid Imam Nafi bacaan dan suara itu adalah rawi kolon. Ketujuh benar sidin dengar. Nah karena keelokan bacaan lalu digeleri sidin, ikam niku geleri kolon aja sidin. Padahal kolon itu bukan bahasa Arab, itu bahasa Romawi. Itu kisahnya bahasa Romawi. Arti kolon itu ada jayyid, bagus ya kah? Bagus. Nah satu lah rawinya Imam Nafi kolon, yang satunya ada ngarannya Warosh, gelaran jo pula rawi Imam Nafi nih, murid Imam Nafi yang kedua ada ngarannya Warosh. Orang mana nih ya kah? Egypt, sekampung atau senegara lawan Muhammad Salah ya kah, nang dibalik jokong Argentina semalam ya kah, am tertawaan nih ya kah. Maka golnya sama telah, gol pertama Mesir telah tengah ngajo kiper Argentina di kiri andaknya, gol ketiga balasan Argentina sama juga ya kah, nang terbalik jokongnya tah sama juga tengah kiper Mesir ya kah, berarti ngarannya kama tadi nutudano, sebagaimana ikam utangi ya kah, maka aku utangi juga aja ya kah. Itulah dunia ya kah. Ya Allah kita Allah, ini orang Mesir. Jadi Waros ini orang Mesir ya kah. Orang Mesir sidin mulai Mesir mengaji ke Madinah. Cangkalnya bahari. Mulai Mesir tah mengaji, belajar Quran dari Mesir ke Madinah, mendatangi guru sidin yang bernama Imam Nafi. Orangnya nih bagus bacaan juga, bagus suara. Kehebatan sidin, keahlian sidin dan kebagusan suara sidin. Bila sidin telah membaca Quran, orang yang mendengar itu kada mau dulak. Nah itu kada mau dulak, ada kita bisa dulak kelenjak, bisa dulak kita nih, suara kita nih bisa dulak. Itu tujuh suaranya jadi ya kah curah. Sidin ini kehebatannya la yamalluhu sami'uhu, tidak pernah bosan, tidak pernah dulak, tidak pernah merasa ya atau ulang-ulang oleh nang mendengarkan bacaan sidin. Tiap kali sidin mengaji itu orang kada dulak mendengar. Nah itu hebatan sidin tak. Ini siapa? Warosh. Nah, orangnya berpenampilan, postur tubuhnya tuh rendah aja, halus saja, rendah, kada tinggi mang panjang besar, kada rendah aja orangnya. Kulit ini putih. Ketujuh memakai pakaian nang handap-handap. Ya kita tuh nang gantung-gantung ya kah? Betapih pina gantung, begamis pina gantung, bejubah pina gantung. Pampirlah gantung bahasa Matapura, gantung. Ya kah? Pina molek lo orangnya, pina halus ya kah? Lalu dingarani guru sidin Warosh. Warosh itu asalnya warasan, burung merpati.
burung merpati. Lalu ditarkhim alif dan nunnya jadi warsh. Nah gitu, artinya burung merpati. Ini dua ikung. Jadi sama tia alim nek nang banyak membaca riwayat Waras dan Qalun ini memang daerah Mesir sana, daerah Maroko situ. Banyakan situ membacanya riwayat-riwayat Nafi ini nah, baik dari Qalun dan Waras kebanyakannya daerah Mesir, apalagi Aljazair, ada lagi Maroko kah? Nah, Tunisia daerah situ banyak. Kita sini kada banyak membaca dua riwayat nih. Aja kita terusakan. Adapun pada qiraat Imam Nafi dari dua rawi sidin yang bernama Qalun dan Waras, fayajibul ismamu, maka wajib jarsidin ismam itu fi kasris sin, pada kasrah huruf sin min labdi si'a. Nah, jadi ismam itu wajib menurut qiraat Nafi, baik dari riwayat Qalun kah, riwayat Waras kah, dari dua jalur riwayat ini wajib ismam, tapi ismamnya andaknya locok ya kah? Kalau kita ismamnya kebanyakan andaknya di dhammah, ini andaknya di kasrah, pada kasrah sin jar. Pada kasrah sin dari lapas si'a, kemudian kasrah sin dari lapas si'at, itu tak ismam. Si'a dan si'at di mana aja dua lapas ini datang, baik lapas si'a dan si'at di Quran, haitsuma waradata fil Qur'anil Karim. Dimanapun telah datang lapas si'a dan si'at itu di dalam Al-Quranul Karim, bacanya tak ismam ya kan? Bacanya ismam. Kita kan kebiasaannya kalau ismam itu ulun salah tadi lah, kalau ismam itu ulun klarifikasi lagi nah. Kalau biasanya kita kalau riwayat hafaz ismam itu kan ada di dhammah ya lah. Nah sidin ini ismamnya belain pada kita. Qiraat Imam Nafi ini beda lawan kita ya kah? Dari dua jalur riwayat nih, baik riwayat Qalun atau Waras beda pada kita. Kalau kita ismamnya andak di dhammah, baris dhammah, riwayat Hafs an Asim. Kalau riwayat Qalun an Nafi atau riwayat Waras dari Nafi, itu ismamnya di mana? Di kasrah sin. Kasrah, di kasrah andaknya. Ya kah? Andaknya tuh di kasrah. Min lafzi, daripada lapas si'a wa si'at haitsu waradata fil Qur'anil Karim, dari lapas si'a dan lapas si'at dimanapun telah datang oleh lapas si'a dan si'at ini di dalam Qur'anul Karim. Wal ismamu fi hadzal naw'i, dan bermula ismam jarsidin pada bagian ini, pada macaman ini nah, pada bagian ini itu baris kasrah adalah harakatun tammatun, baris yang sempurna, yang murakkabatun, yang tersusun akan baris itu min harokataini, dari dua baris, ifrozan ya kah? Ifrozan ya kah? Karena ifrozan ada setengah tadi ulun cari maknanya. Ifrozan karena dalam keadaan terpisah gitu. Murakkabatan min harakataini ifrazan, karena untuk memisahkan, la syuyu'an, tidak secara jarsidin syuyu'an bercampur kada habis. Wa juz'ud dhammati muqaddamun, dan bagian sin dhammah itu muqaddamun didahulukan, wa huwal aqal, inilah nang sedikit jarsidin. Wa yalihi juz'ul kasrah, dan mengiring-iringi akan juz'ud dhammah itu oleh bagian kasrah. Jadi pada ismam nang didahulukan dulu juzuk dhammah ya lah. Nah, setelah dhammah baru kasrah. Ini nang terbanyak summa tamahhadatil ya'u, kemudian semata-mata huruf ya yani nah si'at tadi wa si'at. Nah, ini kita hendak membacanya, kita harus belajar riwayat Qalun dan Waras ya lah. Habis wala yadkhulur rawmu wal ismamu fil mansubi wal maftuhi, dan tidak masuk oleh bacaan raum dan ismam pada al-mansub, nah pada fathah tapi fathahnya fathah nasab, wal maftuh, dan tidak masuk pula bacaan raum dan ismam pada fathah tapi fathahnya fathah yang mabni. Wala fi ta'nisin lati yuqafu 'alaiha bil ha, dan tidak masuk pula oleh raum dan ismam
pada tak ta'nis yang diwakafkan atas tak ta'nis itu dengan ha kadada. Nahu al jannah misalnya al jannah itu kan tak ta'nis lah akhirnya lah. Nah di situ tak kadada ismam kadada raum karena inya diwakafkan dengan ha tadi. Tak ta'nisnya diwakafkan dengan ha marbutah ya kah jannah dibaca dengan ha. Al qiblah kadada jua nih. Kenapa jadi kada masuk? Karena tak ta'nisnya diwakafkan dengan ha. Bi khilafi ma yuqafu 'alaiha bitta. Nah, bersalahan jadi sidin tak ta'nis yang diwakafkan atas tak ta'nis itu ketika berwakaf dengan tak jua. Jannat misalnya, jannat ya kah? Imra'at misalnya. Ya kah? Nah, maka di situ ada raum dan ismam. Nahu jannat imra'at. Nah maka di dua kalimat ini lantaran diwakafkan kalimat ini dihentikan dengan cara baca dengan ta ya kah? Tak tadi tak mabsutah dibaca dengan ta jannat imra'at. Nah fa innahu yajuzu jar. Maka bahwasanya raum atau ismam itu boleh. Nah gitu tah habis. Ini ilmiah jadi kita. Wala fi makana sakinan fil asli dan jarsidin tidak masuk oleh raum dan ismam fi makana sakinan pada huruf yang keadaan huruf itu memang mati pada asalnya. Nah PL nahi fala tanhar mati kalau tak ra-nya. Nah kadada situ raum dan ismam. Sawaun ahurrika fil wasli sama ada keadaan itu huruf dibarisi pada ketika bersambung liltiqa'i sakinain karena bertemunya dua nang mati seperti wa andzirin nas itu kan dibarisi tah dibarisi dengan kasrah karena sebab bertemunya dua nang mati tetap jasidin di situ kadada raum dan ismam. Nah am lam yuharrak atau kada dibarisi sama sekali seperti nahu fala tanhar ya kah bujur kah? Nah ini contoh huruf nang mati dasar bujur mati bujur fala tanhar ad-duha ayat 8. Adapun nang dibarisi karena bertemu dua nang mati lihat wa andzirin nasa Ibrahim ayat 44. Qul ud'ullah coba ialah dibarisi dengan kasrah ketika kita nyambung qul ud'ullaha. Jadi cisidin huruf nang mati itu pada asalnya sama ada dibarisi akan huruf tadi nang mati tadi pada ketika bersambung karena bertemu dua nang mati seperti misalnya wa andzirin nas dan qul Allah atau tidak dibarisi lalu seperti fala tanhar yalah. Nah maka kadada situ raum dan ismam kadada raum dan ismam di situ ya kah? Contohnya nih anu pian bacak sidin nana coba pian itu sawaun ahurrika fil wasli liltiqa'i sakinaini sama ada apakah dibarisi akan huruf yang mati itu pada ketika bersambung dibarisi dengan kasrah nih karena sebab bertemunya dua nang mati ya kan karena sebab bertemunya dua nang mati atau bisa takdirnya lidab iltiqa'i sakinaini karena menolak bertemunya dua nang mati kan wa anzir mati annas ya kah ya kan bujur kah annas itu nah alif lam itu mati kala. Nah kata kalau dibaca supaya menghindari tetemunya dua nang mati lalu dibarisi ra itu dengan kasrah sesuai kaidah idza hurrika sakinun hurrika bil kasrah. Nah lalu wa andzirin nasa nah bebaris kalau tah padahalnya asalnya asal muasalnya tah itu ngarannya kasrahnya arid lah mendatang kalau kasrahnya kada asli ngarannya kasrahnya di wa andiri tah ra-nya wa andiri tah kasrahnya arid ngarannya aridun mendatang. Nah itu ngarannya dibarisi karena sebab menolak bertemunya dua nang mati. Paham ya? Asalnya sukun kolanya lalu dibarisi sama ada dibarisi kajisidin karena alasan menolak dua nang mati tetap jisidin kadada raum dan ismam itu. Jangan terkecoh kita lawan baris kasrahnya itu nah. Ya kah? Jangan terkecoh lawan baris kasrahnya itu. Atau misalnya qul Allah qul mati kala udu Allah fa'il amar hamzah wasal ya kah setelah hamzah wasal yaitu ain kada kau dibaca kala minta kala hamzah wasal itu mati kala tah
mati hamzah wasalnya, ya kan? Nah, lalu supaya kawa dibaca lalu dibarisi lam itu dengan kasrah karena menolak bertemunya dua nang mati, menghindari terkumpulnya dua nang mati, lalu dibarisi ulidu Allah. Jarsidin tetap nito raum dan ismam kada masuk jua jarsidin walaupun dibarisi lantaran bertemu dua nang mati, atau kada dibarisi mulai asa seperti fala tanhar misalnya. Fala tanhar itu kan dasar mati lalu karena kada dibarisi sama sekali, sama cen ya, kada masuk jua raum dan ismam. Contohnya nih bacak aneh, bacak sini. Jadi sawaun ahurrika fil wasli taqais sakina ini itu contohnya wa andirin nasa Ibrahim ayat 44, qulidullaha al-Isra 110. Adapun amlam yuharrak itu contohnya nahu fala tanhar ad-duha ayat 8. Nah pangarannya ta laspun wa nasyrun musyawwashun ya lah, uraian nang bacak ya lah. Nah kada sesuai anunya, tartibnya kada sama urutannya nih tak. Ya kalau orang mengaji ilmu bayan, ilmu ma'ani, ya lah. Nah pada ngarannya itu lapun wa nashrun, musyawwashun ngarannya ya lah, bacak aja. Wala budda ma'ar raumi min hadfin nuni, dan tidak boleh tidak jarsidin ma'ar raum dengan bacaan raum itu daripada min hadfit tanwini, daripada membuang tanwin. Jadi kalau bacaan raum tanwin itu dibuang jarsidin. Wa fil waqfi ala ha'id dhamiri madhhabani, dan pada ketika berwaqaf atas hak dhamir jasrin terdapat dua pendapat yang mukhtarani inda Ibnul Jazari, yang dipilih akan dua pendapat itu menurut Imam Ibnul Jazari. Al awwalu bermula pendapat yang pertama jawazur raumi, bolehnya raum, wal ismam sekaligus boleh juga ismam, piha pada hak dhamir itu mutlaqan jarsidin, secara mutlak, secara umum, ya kah? Sama ada didahului waw kah atau dhammah kah atau kasrah kah atau ya kah atau kasrah kah atau sebaliknya, kada kah? Boleh raum, ya kah? Boleh raum, boleh ismam secara mutlak. Kalau nomor 2 ni kena bekaitnya, kena bekait ya kan, boleh jua raum dan ismam tapi bekait itu ada tertentu, lihat syarat-syaratnya. Wasanina, dan bermula madhab yang kedua man'udukhulihima. Nah kalau di atas tadi mutlak lalu sudah, ya kan, mutlak lalu ada ini kan, ada man'u ada jawazu, paham lah? Madhab kedua nih ada man'u ada jawazu. Kalau di atas tadi ranai jawazur raumi wal ismami fiha, bolehnya raum dan ismam pada hak dhamir secara mutlak. Atau secara mutlak itu nah idza sabaqaha wawun aw dhammun aw yaun aw kasrun, ya kah? Atau begitu kah, idza sabaqaha alifun ka aw fathun ka aw sakinun sahihun kah, tetap boleh napa raum dan ismam. Wasani, dan madhab yang kedua, nah lihat kalau madhab kedua ini ada tafsir man'udukhulihima. Man'un apa maknanya? Tertegah ya lah. Tertegahnya raum dan ismam piha pada hak dhamir. Nah tertegahnya itu apabila nafajar idza sabaqaha wawun aw dhammun aw yaun aw kasrun, apabila telah mendahului akan hak dhamir itu oleh waw, atau mendahului akan hak dhamir itu oleh dhammah, atau mendahului akan hak dhamir itu oleh ya, atau mendahului akan hak dhamir itu oleh baris kasrah. Pokoknya bila didahului hak dhamir itu waw, seperti contohnya aqaluhu, itu didahului waw kada? Waw kalau itulah nyarha dhamir ya kah? Atau didahului apa? Dhammah, yarfa'uhu, ya kah? Ainnya dhammah lah. Nah, atau didahului ya misalnya alqihi, ya kah? Alqihi ya kala nyarha ya lah. Nah, Qasas ayat 7. Kemudian atau didahului kasrah wa zawjihi, jurah wa zawjihi. Nah didahului kasrah itu surah Al-Baqarah ayat 75, Fatir 7 ayat 10, surah Qasas ayat 7, Al-Baqarah ayat 102. Ini kada boleh raum di sini, kada boleh raum, kada boleh ismam. Nyaman madhab yang pertama tadi mutlak aja sudah, ya Allah biar kana.
Nyaman benar. Ada ini ada tafsir ngarannya. Wa jawazu dukhulihima, dan bolehnya jerisin masuknya raum dan ismam fiha pada apa? Pada hak dhamir. Idza sabaqaha alifun aw fathun aw sakinun sahihun. Apabila telah mendahului akan hak dhamir itu oleh alif, seperti misalnya nahu ijtabahu. Itu boleh raum tak? Hu-nya itu nah. Ijtabahu. Haknya itu boleh raum. Wahadahu boleh hanya tu raum karena apa? Didahului alif. Au fathun atau didahului fathah. An-Nahl ayat 112 atau didahului fathah. Contohnya wa aslahna lahu zaujahu. Wa aslahna lahu zaujahu. Nah, boleh juga raum karena didahului baris fathah. Al-Anbiya ayat 9. Atau didahului sakinun sahihun, artinya didahului, artinya mendahului hak dhamir itu nah sukun nang sahih. Contohnya falyasumhu, paham ya? Falyasumhu, mimnya itu matilah, sakin sahih kan tak? Sahih, huruf sahih, bukan huruf illat, bukan alif waw ya, lain lah mim tak. Nah, maka boleh haknya tak diraumakan, ya kah? Di isma makan. Jadi ringkasnya masalah hak dhamir ini ada dua madhab. Satu madhab boleh raum dan ismam pada hak dhamir tanpa ada syarat. Yalah, pendapat yang kedua lihat apabila tidak mendahului akan hak dhamir oleh waw atau dhammah atau kasrah atau ya atau kasrah, nah maka raum dan ismam kada boleh. Seperti aqalluh yarfa'uh alqih zawjih. Ini contohnya ya kan, lapun wa nasyrun murattabun, ya kan, terurutkan. Aqalluh kembali ke idza sabaqaha wawun. Yarfa'uhu kembali idza sabaqaha dhammun. Alqihi, contoh alqihi kembali idza sabaqaha yaun. Kemudian au kasrun ini kembali idza sabaqaha wa zawjihi, ini kembali ke au sabaqaha kasrun. Apa ngarannya to? Lapun wa nasyrun murattabun katanya turut ya kah? Ya kasidin diacak-acak saya jadi musyawwas pulang macam nang pertama tadi. Paham ya? Nang julun musyawwas nang kain kita hanya kita baca tadi. Gitu. Jadi diulah-ulah sidin variasi ibarat kitab tuh supaya jangan, kan orang manusia nih ketujuh kalau punya ibarat kitab tuh model nitu juga model dulak orang mana model kadeda anunya itu nah kadeda apa nang menariknya ya kah. Nah jadi supaya ada menariknya diacak-acak sidin dulu contoh tuh hanya dirapiakan sidin sesuai urutannya supaya kita ya manusia tuh kada ketujuhnya alamin walin wahid tuh kada ketujuh binarin hadid itu ya kasurungan itu tujuh surungan itu nah itu juga makanan tah itu juga bisa dulak tak. Kalau manusia itu kan ketujuh tajaddud tuh ketujuh sesuatu yang baru tuh kan ketujuh. Sama kitab pun yang ketujuh sidin menyajiakan lawan para pembaca tuh gitu supaya pemahaman kita timbul, rahasia-rahasia kitab tuh ada sedikit timbul dan rasa rami diulah sidin nang itu. Paham ya lah? Nah, gitu tah. Ya kan hendak ketujuh berubah kalau kita nincak ya lah. Pasti hendak mencari rasa jadi kalau jadi orang ada hendak ngeo guru ceramah nih tuan guru ceramah, lo hendak ngeo guru pian guru aja ceramah aja. Jadi sidin ada aja guru-guru nang lain di kampung situ nang maisiakan ceramah kada aja. Bukan kampung hendak merasai pian jar lalu jawab sidin nang kayak aku nih wade aja lagi di sidin ya kan. Kau dirasai. Ya Allah entah kalau iyalah nang kayak aku nih wade aja lagi jar ya kan. Wade itu kok dirasai kalau mau ditakutan lalu panitianya nang gitu ya kan. Merasai jadinya ya kan. Mau di piala bergilir kan apakah ya kan bawa ya kan. Merasai jar. Nah contoh yang kedua sama juga ya kan. Itu nang tah lihat ijtabahu wa hadahu itu kembali ke idza sabaqaha alifun. Contoh wa aslahna lahu zaujahu itu contoh idza sabaqaha fathun, kembali ke idza sabaqaha fathun. Yang ketiga falyasumhu itu contoh ya kan kembali kepada contoh nang idza sabaqaha sakinun sahihun. Itu apa ngarannya? Lapun wa nasyrun murattabun. Nang satu kembali nang satu jua, nang dua kembali ke nang dua jua, nang tiga kembali ke nang tiga jua, nang empat kembali nang empat jua. Ya kah? Di Quran kan banyaklah di Quran nang gitu. Ya kah? Di Quran wa mir rahmatihi
dari sebagian rahmat Allah Subhanahu wa taala, ja'alakumul laila wan nahar, yaitu Allah menjadikan untuk kemaslahatan, untuk manfaat kamu wahai manusia akan waktu malam dan siang. Waktu malam dan siang Allah membawa ibarat malam dulu, ya kan, diandak Tuhan nomor satu malam, wan nahara, kemudian setelah itu urutan kedua apa sih? Siang. Litaskunu fihi. Nah, kalimat litaskunu itu nomor satu kembali ke malam, agar supaya kamu istirahat pada waktu malam. Nah, litaskunu fihi itu kan orang santai beristirahat berambah itu bebilanjak malam. Jadi nomor satu kembali ke nomor satu juga, litaskunu nomor satu kembali ke nomor satu, kembali ke al-laila, litaskunu fihi. Kemudian sambungan ayat walita batagu min fadlihi, yalah, dan agar supaya kamu mencari dari sebahagian karunia Allah, dari sebahagian karunia Allah. Kebanyakan manusia beraktivitas, bekerja, berusaha, berdagang, begawian, berhuma, seterusnya, ya kah? Apabila siang, walita batagu itu nomor dua kembali ke an-nahara. An-nahara tadi pada nomor dua. Nah, nomor dua, baik ikam ya kan dijadikan Allah waktu malam kah untuk supaya beristirahat, baik Allah Ta'ala jadikan kesan ikam manusia ujar Allah nih, kesan membuahan ikam waktu siang kah supaya ikam kau bercari, ya kah, putingnya ini najar Allah Ta'ala jangan kada ingat, wala'allakum tashkurun. Ya Allah, malam berusaha jar, siang berusaha pun maksudnya siang berusaha ya kah, jangan sampai kada ingat sembahyang lima waktu, malam terlalu lelap guringnya kah, jangan kada ingat juga bilang sembahyang subuh, ya kah. Ada ini nonton Piala Dunia kada ingat lagi, haro langgar sunyi sekalinya, kaumnya aja lawan Bilalnya nang ada, imamnya sikong bertigaan, biasa dua sab orangnya, lantaran begadangan semalaman kata pianta lagi langgar ya kah. Nah itu ngarannya mengutamakan dunia dari akhirat, padahal padilatnya sembahyang subuh berjemaah tuh sama lawan sembahyang separuh malam aja Nabi kita. Amun disambungnya lawan sembahyang isya berjemaah sama sembahyang setengah malam. Amun isya berjamaah, subuh berjamaah sama lawan orang beribadah semalaman. Gara-gara Piala Dunia aja kada jadi beribadah semalaman ya kan. Jangan kita lantaran dunia ya kan kita terjebak ya kan. Nah, kita terlalaikan apa urusan lawan Allah, kita tah wala'allakum tashkurun. Nah itu sebagai contoh nang lapun wa nasrun, napa jalan dari murad, nah murattabun, wallahu alam bisawab. Sampai situ dulu, wallahu alam bisawab. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa ila madyana akhahum syu'aiban qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairuh ولا تنقصوا المكيال والميزان إني أراكم بخير وإني أخاف عليكم عذاب يوم محيط ويا قوم أوفوا المكيال والميزان بالقسط ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين بقية الله خير لكم إن كنتم مؤمنين وما أنا عليكم بحفيظ قالوا يا شعيب أصلاتك تأمرك أن نترك ما يعبد آباؤنا أو أن نفعل في أموالنا ما نشاء إنك لأنت الحليم الرشيد
قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي ورزقني منه رزقا حسنا وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهاكم عنه إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب ويا قوم لا يجرمنكم شقاقي أن يصيبكم مثل ما أصاب قوم نوح أو قوم هود أو قوم صالح وما قوم لوط منكم ببعيد واستغفروا ربكم ثم توبوا إليه إن ربي رحيم ودود قالوا يا شعيب ما نفقه كثيرا مما تقول وإنا لنراك فينا ضعيفا ولولا رهطك لرجمناك وما أنت علينا بعزيز قال يا قوم أرهطي أعز عليكم من الله واتخذتموه وراءكم ظهريا إن ربي بما تعملون محيط ويا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل سوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ومن هو كاذب وارتقبوا إني معكم رقيب ولما جاء أمرنا نجينا شعيبا والذين آمنوا معه برحمة منا وأخذت الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في ديارهم جاثمين كأن لم يغنوا فيها ألا بعدا لمدين كما بعدت ثمود مقرأ situ مقرأ له ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين إلى فرعون وملئه فاتبعوا أمر فرعون وما أمر فرعون برشيد يقدم قومه يوم القيامة فأوردهم النار وبئس الورد المورود وأتبعوا في هذه لعنة ويوم القيامة بئس الرفد المرفود ذلك من أنباء القرى نقصه عليك منها قائم وحصيد وما ظلمناهم ولكن ظلموا أنفسهم فما أغنت عنهم آلهتهم التي يدعون من دون الله من شيء لما جاء أمر ربك وما زادوهم غير تتبيب وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن
أخذه أليم شديد إن في ذلك لآية لمن خاف عذاب الآخرة ذلك يوم مجموع له الناس وذلك يوم مشهود وما نؤخره إلا لأجل معدود يوم يأتي لا تكلم نفس إلا بإذنه فمنهم شقي وسعيد فأما الذين شقوا ففي النار لهم فيها زفير وشهيق خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك إن ربك فعال لما يريد صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين.